Hi everyone, welcome to On of Down Day channel. Today I'm gonna make an egg dish, one of my husband's favorite menus. So it's called son-in-law eggs. โอเคสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง On of the Wonder วันนี้ออนจะมาทำเมนูไข่นะคะที่เรียกกันว่าไข่ลูกเขยตามไปชมกันเลยค่ะ First you need to boil your eggs if you like your eggs hard so you boil for 8 minutes but if you like inside that gooey so you need like 4 to 5 minutesค่ะการต้มไข่นั้นถ้าคุณอยากได้ไข่แข็งๆข้างในสุกก็คือต้ม8นาทีนะคะถ้าอยากได้แบบไข่ยางมะตูมเยิ้มๆเราก็ต้มแค่ 4-5 นาทีเท่านั้นค่ะ My tip to boiling the eggs is to let your eggs at room temperature first before you boil them ค่ะเคล็ดลับก็คือการเก็บไข่ที่อุณหภูมิห้องก่อนที่เราจะต้มนะคะเพื่อมันจะได้ไม่แตก Now it's time to peel your eggs ถึงเวลาปอกไข่กันแล้วค่ะ While you are waiting for your eggs to cool down a bit, it's time for you to prepare for the ingredient for the sauce, which is 2 tablespoons of palm sugar, 2 tablespoons of fish sauce, 2 tablespoons of tamarind paste, and 2 tablespoons of red onion. ส่วนผสมก็มีอย่างละ2ช้อนโต๊ะนะคะน้ำตาลปี๊บน้ำปลาน้ำมะขามเปียกแล้วก็หอมหัวแดงค่ะ Now your eggs are cold so you can deep fry them in the hot oil until they are golden brown nice soft crunchy in the outer side ก็มาถึงเวลาทอดไข่กันแล้วนะคะทอดให้เหลืองกรอบน่ารับประทานอย่างที่เห็นค่ะ Put your eggs on the paper towel for a bit ใส่ไข่ของคุณไว้ที่กระดาษซับมันค่ะเพื่อจะได้ดูดน้ำมันออกนิดนึง Now it's time to make the sauce so cook the red onion with a little bit of oil and caramelize the onion until it's nice and brown Now you can add palm sugar หลังจากที่เจียวหอมมาได้สักพักแล้วก็เหลืองหอมดีแล้วนะคะเราก็เติมน้ำตาลปี๊บลงไปค่ะแล้วก็คั่วให้น้ำตาลปี๊บละลาย Now you can add tamarind paste เติมมะขามเปียกลงไปนะคะแล้วก็คนให้เข้ากัน You can also add a little bit of water so you won't get burned เติมน้ำแม่ด้วยหน่อยนะคะก็จะได้ไม่ไหม้ค่ะ Now you
can add last ingredient that is fish sauce ตอนนี้ก็เติมน้ำปลาลงไปได้แล้วค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันดี Now it's time to plate up. So you can do by pouring all the sauce all over the eggs. ค่ะถึงเวลาจัดจานไข่ลูกเขยของเราแล้วค่ะก็คือคุณจะผ่าไข่หรือคุณจะเอาไว้กลมๆอย่างนั้นก็ได้ค่ะแล้วก็ราดน้ำซอสข้างบนนะคะ Garnish. You can garnish with the red chili and coriander on the top. ตกแต่งด้วยพริกชี้ฟ้าแดงแล้วก็ใบผักชีค่ะ